Lulu sasazwa ngqolo endaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC yakuland park eRhawutini nazo eziphambili ngokuhlwa nje. Imeko imaxongo eTsebisong kwintshona eRhawuti emva kokuba abaqhankqalaza bacinyelwe umbane bedale umbhoda bengafuni ukuhlawula inkonzo. Overall, I was happy with everything, but I'll be happier if my child is placed at Harankua Primary. Otherwise, I'm sleeping at the MEC's office in January. Isungulwe ngokusesikweni inkqubo yokufaka nge-internet izicelo zendawo ka-grade 1 no-grade 8 wonyaka ozayo eGauteng. UMzantsi Afrika uzenze zacaca iinjongo zawo ngokubhekiselele kwintatho kunxaxheba yabasetyhini kumdlalo wamanqindi. Shone lingenandaba sondelani mawethu ayityeba ngiteketeke imbizi yale ntlwa yelali xa inje molweni ekhaya. Imeko imaxongo eTsebisong kwintshona eRhawuti emva kokuba abaqhankqalazi bevale imigaqo ngamatayara avuthayo namatye bakhalazela ukucinyela umbane ngenxa yokuba bengawuhlawuli. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Kelvin Dludla ulandela ilinqaku. Cebisa siyakwamkela kuvakala ingxelo zongquzulwano phakathi kwamapolisa nabahlali, ingaba kunjalo? Siza kubuyela kucebisa. Abasebenzisi be-internet abangaphezulu kwamawaka angama-40 bebesele bengxangile ngethuba isebe lezemfundo eGauteng livula ithuba lokufakwa kwezicelo zendawo yokufunda kunyaka ozayo zamabanga ograde 1 no-grade 8. Umphathi wezemfundo eGauteng uMnumzana Matome Chilwane ulisungule ngokusesikweni iqonga loko emva kokubetha kwentsimbi yesibhozo ngale ntsesi yanamhlanje. Chilwane ubekwa amanye wamaziko angama-81 athe anikelwa ekuncedeni abazali abangakwaziyo ukufaka izicelo zemfundo ka-2026 kumabanga ka-grade 1 ukuya ku-grade 8 kwiqonga lobuxhakaxhaka ba-online. Amaxhala exhomile kubazali bebesele beyimikrozo emide kwiindawo zokungena kumaholo phambi kokuba ithi nkqe intsimbi yokuvulwa kwethuba la-online lokufaka izicelo zabafundi zonyaka zayo. Abanye ke abazali bebengxange e-YMCA eHarankua ziko elo lingamanye wangama-81 kuthe kwatyalwa amagosa ukunceda abazali. Kuye kwathi xibilili kubazali bakuxhamla kwigalelo lomphathiso wemfundo eGauteng ukubenzela mthebelele le ndlela. So positive that the school that I've choose, it will be the school that it will be admitted to my child. I don't have any anxiety. I hope for the best for my kids. Overall, I was happy with everything, but I'll be happier if my child is placed at Harankua Primary. Otherwise, I'm sleeping at the MEC's office in January. Lo gama isebe lezemfundo livame ukujijisana nombono omxesibe wabafundi kumaphondo ohlukeneyo weli nakumanye amazwe welizwekazi iAfrika. Oku kuye kukhokelele kubafundi abathi bangafumani indawo zakunxonxotha kumthombo wemfundo ekuqaleni konyaka. Kambe ke ngabafundi abangaphaya kwama-325 abafaka izicelo ngexa isebe lathi landisa ithuba lokufaka izicelo kweyomnga ukutsho ngoDisemba wonyaka ophelileyo, xa kungoku isebe lithi lilungiselele kwangethuba yaye lixhobele konke okungavela. They need to be legal in the country for them to even get any opportunity for space. Ukanti ke kuxininiswe ukuba ithuba lokufaka izicelo liza kuvula de kuqukunjelwe inyanga yethupha ukutsho ngo-August. Kunjalo nje emva koko akukho xesha liyakongezwa. Sibuyele kuKelvin eTsebisong. Kelvin siyakwamkela kwakhona. Kuvakala ingxelo zongquzulwano phakathi kwamapolisa nabahlali apho. Injani imeko? Asibingelele kuwe siyavuya sibingelele nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya kunomoya kanti seqale nokuthela ke amathe eimpukane lana ke kungenzeka ukuthi mhlawumbe asixhumane kahle kodwa engakudalula noma ngikubalula ukuthi ke umphakathi lo obubhikisha eqaleni njengoba ushilo ukuthi ke kwaba ke khona ke ukubhekana ngesiqu zamehlo ke amaphoyisa abedubula ke ngeenhlamvu usenjoloba kanti ke umphakathi wona ubujijela ke amaphoyisa ngamatshe ngizothi ukuqhela nje kancane
ukuze uza kwethu uThulo Munare azame ke ukukhombisa ke isithombe sokwenzekayo la njengoba ubona amaphoyisa lawa hlobo ke lo South African Police Service kanye ke nalawa omkhandlu udolobha abizwa ngokuthi ke iJohannesburg Metropolitan Service Department okuyi-JMPD amile ke la akanisile ke awathi khasha alinde nje okuzothi nyaka ebese ke ebhekana nako uThulo angazi noma uzokwazi ukukutshengisa umphakathi obukade ke ukanise kule ndawo le esibheke kuyo njengamanje njengoba ubona ke kuthulekile ke kuthenya siyavuya nombukeli wendaba ze-SABC esekhaya lokho kusho ukuthi ke amalungu omphakathi ke asehambile noma asathe gozololo ngoba abeshilo ukuthi ke angeke aze anyakaze azolinda nje ukuthi ke amaphoyisa ahambe njengoba ubona le moto ephambi kwami yohlobo ke lwenyala ilezi moto ke siyavuya ejwayele ukuthi ibizwe ukuthi ke zizokwazi ukubhekana nezibhelo inkinga ikhona ke noma ebhikishelwa umphakathi siyavuya ukuthi ke umphakathi ukhala kakhulu ngokuthi ke awunagesi ukhala ngokuthi sekuphele ke isonto lonke bengenawo ugesi kanti ke izikhulu ze-City Power sikhulume nazo azekumangene echaza ukuthi ke isizathu esenza ukuthi baze banqoma ukucisha ugesi la ukuthi umphakathi wala kule ndawo siyavuya awukho ugesi kanti ke i-City Power isemkhankasweni wokuthi ke ucimele abantu bonke labantu abangakhokho ugesi kanti ke umphakathi uthi ke ubhekene nezingqinamba ngoba ke amakhaza ke ashubisa umkantja uzokhumbula ukuthi siphakathi kobusika siyavuya kanti ngiyazi ke ukuthi ke njengamanje ke isimo asise manzonzo esesingconywana kanti nezulu njengoba sengishilo eseqale ke ukukhemezela lehlise amathembu kana kodwa ngasho ukuthi amaphoyisa asekhona la akanisile agade umgwaqo lo owuthela wayeke uhamba izimoto eziye indaweni ezehlukene kanti ke kuke kwaba nokubhekana ngesiqu zamehlo umphakathi ushisa amathaya avuthayo uvala umgwaqo ngamatshe siyavuya Sibamba ngazo zozibini icebisa ukufuduswa kwamanye amaxhoba ezikhukhula eMpuma Koloni esiwa kwihholo ethutyana eSlovo Park eMthatha kuvuze umnyele eluntwini asusiwe lamaxhoba kwisikolo ebambana nemva kokuvulwa kwezikolo athi ihholo yoluntu iyasilela inakhusi ngokwaneleyo ngenxa yemeko yayo engekho mgangathweni bezikhukhula anyemezele imeko ezimaqongo emva kokugxothwa kwawo esikolweni phezolo bathi imeko yale holo ayinyamezeleki abahlali abachaphazelekileyo banexhala lempilo nokhuseleko lwabo kwaye bathi baziva bengananzwanga bekwajongelwe phantsi ngabasemagunyeni ibuhlungu kakhulu into esenziwa ngumasipala kutheni masipala esenza kanje kutheni esithatha njengabantu abangabalulekanga empilweni yakhe sikhathele ngumasipala umasipala makacacise xa siphuma apha ethi uzosithatha asizuhlala ne7 days asifuni ukuyihlala asinohlala ebugxolibeni obunje abantwana uthini ngempilo zabantwana bethu uthini ngempilo zabantu abadala ukanti neenkonde ezinezigulo zazo kuye kwafuneka zilale phantsi kuloo ngqele simemelela abasemagunyeni ukuba bakhawulezisa inkqubo yokufuduselwa kwizindlu zethutyana nathi ke sibadala mhlawumbi ke sifumane i-counselling siyekwe nje andiyazi nyhani noba ngu-KSD noba ngu-Artambo lo uwiki yintoni kwenzeka ntoni na ngathi urhulumente angakangenelele kwemeko ngokukhawulezileyo ubusithi kuyabanda kakhulu nezolo bekunetha sigcampuza kuloo mvula iinzame zombutho ngenza inzuzo zokubahlangula zizise umtyhi kula maxhoba kungoku nje basaxhwarhiswe kwindawo yethutyana ekhuselekileyo nenesidima imeko yethu irayithi ayifani tu kuneyayizolo and asiyindawo apha yona nandawo esinohlala kuyo le kunalaa ndawo besisiwe kuyo emaholweni eSlovo kusithiwa kuka-Ward 12 we had to respond because of i-safety yabo kuqala because siyayazi laa ndawo i-crime khona iphezulu kakhulu. 2 we have to respond kule nto ye-hygiene indawo abahleli kuyo because kukhona abantwana abancinci apha. Urhulumente nenkosi basathethana ngokukhulula umhlaba wokwakhela la maxhoba izindlu kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha. Sihlabele mgamane indaba zethu umongameli Cyril Ramaphosa uthathe izigqibo ezingenantsimi yankosi eziliqela ngokuphathelene nolawulo kweziveki ezimbalwa ezidluleyo.
Nangona kunjalo i-EFF ithi izandla zikamongameli zibotshwe ngamaqela agqubayo ngaphakathi kwiqela lakhe ANC kuba baninzi bekumele sebawutya umsebenzi. Nakubeni ebonakele engenantsimi yankosi mongameli emva kokunika umphathiswa wamapolisa umnumzana Senzo Mchunu ikhefu elikhethekileyo ze wagxotha nogqirha Nobuhle Nkabane obengumphathiswa wemfundo ephakamileyo waphinda wanqumamisa Advocate Andrew Chauke ongumlawuli wezotshutshiso eSouth Gauteng. Inkokeli ye-EFF nomzana Julius Malema ikholelwa ekubeni baninzi bekumele ukuba bagxothiwe kuquka umkomishinala jikelele wamapolisa uNjengele Fani Masemula. There is a warrant of arrest against Masemula. It's out. I don't know why it's not being picked up. It means someone somewhere is playing politics and someone they want to undermine once more the independence of our justice system. Masemula is being arrested for what he did with Khumalo in the crime intelligence. Ukwatyhole uNjengele Nhlanhla Mkhonazi ngokugalela kuqala kuba eqonda kuba okheje bayamphanda yena noNjengele Masemula. So I thought Mkhonazi's press conference was a preemptive strategy. And perhaps the arrest for Masemula is delayed, that or will be seen as if we are fighting back or anything of that sort. Mongameli Ramaphosa uyisikele inyanga ezintathu ikomishoni yophando ekhokhelwa nguJaji Mbuyiseli Madlanga ukuphanda ulwabhice kwinkonzo yamapolisa. Yindlu enye kuphela kwezintathu ezenza isakhiwo sosapho lakwaGupta eGauteng ethengiswe nge-3.3 yezigidi zerandi kwintengiso yasesihlangalaleni. Ukuthengiswa kwale ndlu kuphawula isipelo sedebe lomthetho leminyaka esixhenxe elibandakanya iinkqubo zokuhlangula amashishini kunye nerhafu zikamasipala ezingahlawulwanga. Kithi sebholo lokubanjwa kukarhulumente weli ngobhongwana emva kweminyaka esixhenxe ide yafika imini esisidenge nalapho izindlu zakwaGupta siyazavuleleka kuye wonke ubani. Namhlanje ibinguwashiywa abathengi bezamana nethuba lokufumana enye yezindlu ezake zanqandaba mlonyeni kubemi beli. Umququzeleli wokuthengiswa i-auction ngokwamakhumsha uthe oku kubonakala njengenyathelo elihle. It's the property with the most potential for somebody looking to buy a property, maybe upgrade it, flatten it and begin from scratch. That pretty much we expected to sell. The other two properties are very difficult. Both of them we used as family residences. The zoning on the properties is residential one, which means that you could only really move a family and treat it as a home at the moment. Ezona zindlu zinkulu ezimbini zonyana wakwaGupta neziquka ukhaya khulu kwakunye nenye ebenamagumbi ali-17 zona azikathengiswa. We didn't really expect fireworks, as it were. So we have had no interest on the auction regarding those two properties, but they certainly, when we go back to the business rescue practitioner, we will have a plan to dispose of these properties. Nanjengoko abemi beli besazikhumbula ngathi zenzeke izolo izenzo zolusapho, abaqhankqalazi bathe bangungelana ngaphandle kwalomzi bememelela ukuba babuyiswa unyana wakwaGupta bazokujamelana nengalo yomthetho. Ingxwamali abangaphangeliyo i-UIF ngamafuphi igxekiwe epalamente ngokulibazisa inhlawulo kubantu abalahlekelwe imisebenzi nabangakwazi ukuphangela. Njengoko le ngxwamali kuvakala ukuba yombethwe imingeni yokunikezelwa kwenkonzo phakathi kweminye, into leyo inganyamezelekiyo kwabo bayidinga ngenene imali. Amalungu epalamente athi le ngxowa-mali iyafadala ukubonelela abasebenzi abaphelelweyo okanye abasethe qha emsebenzini ngenxa yempilo okanye ukukhulelwa. Amalungu epalamente bevutha ngumsindo ngokuthatha ixesha kwale ngxowa-mali ukuhlawula imali. What is stopping you from having that period of 2 weeks turned to 48 hours? Because that must be our goal. That must be the goal for our people. It's a 48-hour turnaround period after a valid submission. Amalungu axhalabile kukungabikho kwesicwangciso esicacileyo sokutshintsha imeko. The only issue that I'm having now is that, acknowledging your mistakes or challenges, it does not automatically fix your mistakes. But at least when you say that these are our challenges, but our plans to fix this is this and this,
it will be better in that way. Le ngxowa-mali ithi ubuxhakaxhaka ebusebenzisayo budala. Ithi bancedile abasebenzi benkonzo yeposi yoMzantsi Afrika ebekwe phantsi kohlangulo lwezoshishino. In terms of SAPO, we have managed to give them assistance of 381 million. They applied through the TER system, the CCMA did the adjudication, it was submitted to the UIF, and we've assessed, and that money was disbursed to them. Le ngxowa-mali ikwagxekwe kakhulu ngokufadala ukufaka iincwadi zezimali ukuba ziphengululwe nokuchitha imali enganeno nge-8 billion yerandi. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Inkampani ephambili ekuveliseni imoto nesebe lezemfundo eMpuma Koloni isungule iphulo lemfundo yezobuchwepheshe lokuxhobisa abafundi kubuxhakaxhaka bale mihla. Ukunikezela kweziko le-Coding ne-Robotics Center kwisikolo samabanga aphansi e-Astra eGqeberha kucwangciselwe ukuxhobisa abafundi ngezakhono eziziseko ukubalungiselela ikamva loqeqesho lwezenzululwazi nobuchwepheshe. Ufundisa lobuchwephesha liqhatyulwe izandla ngabazali kuquka nabafundi. Omnye umfundi nguSukri Domingo oneminyaka i-13 uthi ufuna ukuba ngunjingalwazi ngenye imini. I love how interesting it is and how the stuff works, and it looks so, for me I'm very interested in it. It's very interesting to do robotics. That's why I like it. I've actually asked, is there nothing more than the vegetable garden? And to my amazement, this beautiful lab that wasn't even on my brain, thinking that we would get such an auspicious venue. It is heartwarming to know that they could reach out to a school they don't know, people they don't know. Isebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Koloni lithi liseza kuqhubeka lukhuthaza abantwana bezikolo balandele izifundo zekhondo lobuchwephesha nanjengoko ikamva lazo luneziqhamo ezincomisayo. Kwayona i-department kuminyaka emibini egqithileyo ikwazile ukorola out some of ezi kids, so nezikolo zethu esezilalini zinazo ezi opportunities ngoku. Inkampani zabucala nazo zifaka isandla kweliphulo lijulise ekufundiseni. I-primary objective yethu isuzu uku investa kwi-community yethu, especially i-communities underprivileged. Eliphulo liza kunabela nakwizikolo ezisezilalini kweli lizwe. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Kwezemidlalo icandelo lezamanqindi eMzantsi Afrika lizenza zacaca injongo zalo ngokubhekiselele kwintetho enxaxheba yabasetyhini kulo mdlalo. Umbutho wamanqindi usanda kuchonga nguRina Subhosi njengosihlalo wamanina kwezamanqindi kwaye uthwaliswe uxanduva lokonyusela lo mdlalo kwelinye inqanaba. Yinzane ekhulele eGauteng uRina Subhosi unentarhantarha yezicwangciso ngembethi manqindi zabasetyhini. Zicace mhlophe injongo zakhe kukubaphakamisela kwelinye inqanaba. Lo mdlalo oxhatshakelwe ngamadoda obukhulu becala ungade ubonwe njengomdlalo wamadoda. Subhosi uthi kudingeka lo mdlalo uquke wonke ubani kangangoko. Is to promote women's inclusion in all areas of boxing, so not just as fighters but also as ring officials, also as judges, as referees, also to promote the development of different programs that will assist women to get equal opportunity and equal exposure in boxing. Unethemba elingagungqiyo kambe ngembethi manqindi ezibhinqileyo eMzantsi Afrika. Obviously it is one of the main roles of the women in boxing community to make sure that our women get the exposure that they need and that they deserve. August is Women's Month, and for Women's Month we are launching our Women in Boxing series. This is a series of 9 promotions. Each province is allowed to hold 1 promotion. There is some government funding for it, and these promotions are for women by women. Ulebele ngelithi kumilisela amanina kwikomiti yezamanqindi linyathelo elibalulekileyo ekomelezeni nasekuxhobiseni abasetyhini kulo mdlalo. Kakade besingena kuphothula kungeka sengwa setshazi intambo uMakhumalo nemozulu yangomso makubexusi behele.
Ndibulele kubhele molweni mawethu naliqikelelo lemozulu ngokuhlanje siyabona nanku umsinga womoya bandayo uchwechwela umzantsi ntshona welizwe dala ke la 30% wamathuba emvula esibonayo kwindawo ezigudlunxwemelo kumzantsi ntshona welizwe kungenjalo siyabona nanke u30% wamathuba emvula kwindawo ezininzi zelizwe embindini ungena eFreystata kuyaqhina phaya kophulukwane ngokunjalo nasempuma koloni ngomsoke mbukeli sabona into ba uyangena la umsinga womoya bandayo futhi ushiya indawo kodwa ke ushiya la 30% wamathuba emvula kwindawo zokumzantsi ntshona welizwe qabanga amafu kwindawo ziphakamileyo kanti ke napha kwimimandla esempuma sabona into ba noko usekhona la 30% wamathuba emvula kwindawo ezikumntla-mpuma welizwe ukwehlela phaya kwimpuma yasempuma koloni kanti ke mbukeli uyabongozwa into ba uqaphele kaloku la mozulu enokulatyuza kwamaza phaya kunxweme lokuqala phaya esajonis kuyaqhina eThekwini ngomso mbukeli kanti ke wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into ba noko kuthande uba bufudumala eKapa lodumo amaqondo abetha phaya ku-11 degrees Celsius ngelixa elishumi phaya eFredendal ngokunjalo naseRiversdale kodwa ke kuthethwa loo nto phaya koCalvinia nalapho amaqondo athande ukuba phantsi kakhulu kwindawo esembindini sabona into ba noko amaqondo athande ukuba phakathi kanti ke ehle phaya eRhafu ngesihlanu kodwa phinda athathise ngo-14 eGqeberha kanti ke phaya eMonti nakhona thande ukufudumala ngo-15 lishumi eMthatha ze ibe ngu-13 phaya eSajonis ngelixa esisixhenxe eRhawutini Sibhozo ePitoli naseLiphalale kodwa kaphinda athathisa amaqondo ngo-13 degrees phaya eMusina hamba nambukeli sijonge ngomso lafakala ke lafuthela umsinga womoya obandayo phaa kwimimandla esentshona nalapho amaqondo ethanda baphantsi ngu-11 degrees obandayo eSutherland kanti ke Riversdale ngu-14 20 phaya Uppington kanti ke naphaya empuma koloni sabona into ba kuyabanda amaqondo betha ko-15 kokomani nakoncuba kodwa kathathise ngo-21 phaa koSoweto naseRhawutini maniphela emehlweni nisale entliziyweni kamnandi mawethu.